Dongmukak Tourism Logage Conference Hall along Howraghat Subdivision Press Club kangpu. Pini wasik achiklo ni fight roxy arni Dongmukak Tourism Logage Conference Hall along Howraghat Subdivision Press Club kangpu. Pini labangso jai mek anarlo por phai kre si pangcheng pon. James Milik pen kapachini pon amay along run rong pi pen si mai alam the than pajirmi pon. La pen jirsong terang pen si kachetong dun aluhia tum aphan chini pon. Mai along aluhi sarpo aman pen District Press Club of Karbi Anglong amai phu diganta teron chetong dun. Amparta aluhi aman pen District Press Club of Karbi Anglong akong chunbang Danielson Bay. Lamet amai ni hanglong ri amai kang chunbang Khorsing inti. Karbi lamet amai Dongmukak aro amai phu Robindro rongpi atum chetong dun si mai ardi piponlo. Ajay mek ateng penching wai ching sai pon si Howraghat Subdivision Press Club amhang pangthek ponlo. Labang so club kapachiri ponjia phan chedon sarpen President James Milik, Working President Run Rongpi, Vice President Harsing Rongpi, Kongchun bang jirsong terang, Rapchun bang si waram kro, Sai hem chun bang sing Rongpi atuma phan ar pupek ponsi alang lituma phan District Press Club of Karbi Anglong amai phu ahin pen deng ponlo. Amparta bang krep hoso se abang pu atuma phan members deng ponlo. Pini isi hini arpu kapa pleng pon un an abang ke puthot exclusive amai kang ni pona hosi cheplang play pon etpo. La pen club kachari aron adversary board atuma phan sitame kewang jilang amaya hosi deng pon pa mepo puta mailong chedon sarpen deng ponlo. Labang so amai kang pu pon along kapatir pi pon lake run rong pi jirsong terang Khorsing Bay siwaram kro singrong pi lapen area sangho tum kache paduk pen pini mai kapachun pon thek apot aluhia tum pen akero pajir pon mai judet aphi Dongmukak ahithi along Howraghat Subdivision Press Club asai hem sitame kachetong dun aluhia tum arideng pensi ingpu piponlo. Angparta asai hem ki mikilut ning kacheparong ahim sitame aluhia tum arideng pensi ing than ponsi mesen ing samjin pen ajay mek ateng pen sai hem angdeng pachun ponlo. Denarong pen Khoya Singh Bay report Kido Live. Halo. Ahi chilong ke bang lake isi ani kime ba isi purki molo lingkarong ani lake Howraghat LAC ba Howraghat Subdivision ang kangalong kedoan ferang ke tum chingrung si ferang ke hejang klemra per ferang ke tuman kisung ke boy ahut kacerap cetoyi phan pura Howraghat Subdivision Press Club wa mahang patheklo lapen labangso a press club amang pathek along kadog be alang tu ferang ke klemra pet tuman chedon sarpen mai puar puke lake James Milik alang lige klem abari ngai bang pulo ningkaning koi ke sosial bon alang lige klem lige chiniete alang li fansi mai for pu ke pono lage ningarong parti galang lo tapen secretary chun bang abang ke jirsong terang alang li fansi alang itu chedon sarpen ke pono owe kimi stame alang ita thek reset pen ning thelo apuno cha chokli musi ning thelo lasi pini labangso amhang ke thek Howraghat Subdivision Press Club amang pathek la surong militum District Press Club hoi kongchun bang akhai Danielson Bay pena militum nang tong lo la pe ningarong lo la pe militum ai hin men stame alang la tu be claim ke dam ke message ban hirjume pajir dulu kado ya kan do tik Howraghat Subdivision ang kang ang news mo ka kalang nang do tik la pe ko ratu make boy kisung ilitum kacini nangi dopik lang latuman kosong se atok anu alam ilitum kirip dolongima la pen kitu kisung na kerap dolongima la so putak se ilitum pini labangso a press club keseng lo pot la ilitum apan mepik alam kusing ni kalo la si ilitum anu tin stame ledak lembang kubang itu antum stame ilitum nat cidin cebo betin pen ilitum nengi si epeng wet pen ilitum ciot hitsi ilitum klem rap pet si itu pang tanah